kerjanya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Itu gratis. Oke, sampai jumpa di video. Dadah. Sampai jumpa di daerah.